arkadaşlar, ben Erzurum Bilge Koleji 9C sınıfından Muhammed Emin Doğan. Bugün hayatı hayal edilesi bir insanı sizlere anlatacağım. Bu kişi şehit Ömer Halis Demir. 15 Temmuz gecesi sıktığı 2 kurşunla ülkenin ve hepimizin kaderini değiştirdi. Adını herkes öğrendi ama ya hikayesini? Ömer Halis Demir 15 Temmuz'dan önce ne adını biliyorduk ne de kim oldu. Ama o dehşet günün gecesinde öyle kritik bir görev yaptı ki fedakarlığı ve kahramanlığıyla darbe girişiminin seyrini, dolayısıyla tüm Türkiye'nin kaderini değiştirdi. Onu tanıyan yakın görev arkadaşlarından bile tahmin edemeyeceği bir cesaret gösterdi Halis Demir. Onunla birlikte görev yapan Özel Kuvvetler Komutanlığı'ndan Kadir Karayel'in anlattığı bir olayda Ömer Halis Demir'in cesaretinin sınırlarını tahmin etmenin zor olduğunu görüyoruz. Şimdi size bir operasyondan kısa bir kesit anlatacağım. Görevdeyken gerilimli bir ortamda Ömer abi her zamanki uzlaşımcı kişiliğiyle ortamı sakinleştirmek istedi. Burada olan burada kalsın. Herkes hakkını helal etsin. Delikanlı adama bu yakışır dedi. Bir devresi delikanlılığı senden mi öğreneceğiz Ömer deyince benim delikanlılığımı tahmin bile edemezsiniz dedi. 15 Temmuz'dan sonra o arkadaşla konuştu. Ömer'in ne kadar delikanlı olduğunu anladı. 15 Temmuz'dan sonra Ömer Halis Demir'in ismini herkes öğrendi. Yaptığı kahramanlıkla tarihe geçti. Ama kahramanlığını ve birkaç fotoğraf dışında hakkında hiçbir şey bilmiyordu. İsimsiz kahramanlar coğrafyasında isimli bir kahraman doğdu. 2 genç haberci ve belgeselci Mesut Gengenç ve Bülent Günal Ömer Halis Demir'in hikayesi peşine düştü. 15 Temmuz'un hemen akabininde Niğde'ye Halis Demir'in köyünü Çukurkuyu'ya gittiler. Ailesiyle, okul ve asker arkadaşlarıyla görüşüp Ben Ömer adlı bir belgesel çektiler. Bu belgesel milletimizin onu çok daha iyi tanımasına yardımcı oldu. Onun hayatını çok daha iyi hayal etmeme sebep oldu. Daha çok fikir sahibi oldum. Onun hayatını daha çok hayal ettim. 20 Şubat 1974 yılında Niğde'nin Çukurkuyu köyünde doğdu Ömer Halis Demir. Aile yüzyıllar önce Kahramanmaraş'tan göç edip gelmişti Niğde'ye. Türkmen Betik aşiretine dayanıyordu kökleri. Çiftçi bir ailenin 3. çocuğuydu. Sonra 3 kardeşi daha olacaktı. Tarhanayı çok severdi Ömer. En çok da annesi Fadime Hanım'ın yaptığını. İlkokulu köyündeki Fatih İlkokulu'nda okudu. Ortaokul günleri gelince köyün dışındaki Çukurkuyu İsmail Erol Ortaokulu'na kaydı yapıldı. Babasına yardımcı olmak için gün geldi sürülerine çobanlık yaptı. Yani o coğrafyadaki birçok çocuk gibi hem çalışıp hem de okudu. Her gün birkaç kilometre ötedeki okuluna yürüyerek gidip gelse de okumaktan asla vazgeçmedi. Babasının "şerefinle yaşa, büyüğüne saygılı, küçüğüne şefkatli ol" nasihatı hayatının şiarı oldu. Ortaokulu bitirince Niğde'deki Endüstri Meslek Lisesi'ne gitti. Makine bölümünü okudu. Köyünden Niğde'ye gelmek zordu. 50 kilometre mesafeyi her gün 5 saatini yollarda geçiriyordu. Ama o dirayetliydi. Hiç şikayet etmeden okulunu bitirdi. Elinde bir mesleği vardı. Ama hayalindeki meslek askerlikti. 1993'te askere gitti. İlk defa üniformayı o zaman giydi üzerine ve bir daha da çıkartmadı. Askerden sonra uzman çavuş olarak orduya katıldı. 1969'da Özel Kuvvetler Komutanlığı'na geçti. Başarılıydı. Çok iyi bir askerdi. Birincilikleri dillere destandı. 1990'da ise astsubayla terfi etti. 24 yaşında ise Meryem ile evlenen Halis Demir'in Elif Nur ve Doğan Ertuğrul adlı çocukları oldu. İyi bir asker olduğu kadar iyi bir eş, iyi bir babaydı. Özel kuvvetlerden gün geldi operasyonlara katıldı. Yurt içinde, yurt dışında gün geldi eğitmenlik yaptı. Albaylara, yarbaylara,
20 yıl özel kuvvetlerde kaldı ki bu büyük bir başarı olarak kabul ediliyor. Arkadaşları onu arazide çok iyiydi, çok cesurdu, az uyurdu, gözü karaydı, görev adamıydı, yorulmazdı diye anlatıyor. Köyünü, baba ocağını, doğduğu toprakları çok seviyordu. Türkülere düşkünlüğü de buradan geliyordu. En büyük hayali ise köyüne bir ev yaptırmaktı. Zorlu geçen çok şey görüp yaşadığı askerlik hayatı bitince emeklilik günlerini bu evde ailesiyle birlikte geçirmek istiyordu. Ortaokul arkadaşı İleri Koçak belediye başkanıydı. Ona danıştı. O da ruhsat konusunda yardımcı olacağını söyledi. Konuştukları tarih 4 Temmuz'u. Evin temellerini attı. Hayalleri gerçekleşiyordu. O günlerde gelen şehit haberleri ise çok canını sıkıyordu. Bir gün çiçekçiye gitti. Şehitler için ağaç fideleri aldı. O ağaçlar evinin bahçesine dikildi. Şimdilerde kaç insan onun adına ağaç dikiyor. Bize Anadolu'nun bir köyünden çıkıp bir ülkenin kaderini değiştiren kahramanın 42 yıllık hayatından kesitler sunuyor. Bu hayat ki Anadolu kokuyor, Türkiye kokuyor. Çünkü Ömer Halis Demir biraz da Türkiye demek. Ertaş'ı çok severdi. Ömer Halis Demir bazen operasyonlara giderken sazını da omzuna takardı. Çünkü o türkü sevdalısıydı. Arkadaşı Kadir Karayel eğer mümkünse sazını da alırdı yanına. Saz çalmayı, türkü söylemeyi severdi. Everek türküsünü sever, çok çalardı. Neşet Ertaş'ı çok severdi. Özellikle Ya Beni de Götür, Ya Sen de Gitme türküsünü çok söylerdi. Zahidem'i çok severdi. Gittiğimiz yerde internete bağlanma imkanı varsa köyünü izlerdi. Fonda türküler çalardı, onları dinlerdi diye anlatıyor. O iki kurşunla ülkenin kaderini değiştirdi. Tarih 15 Temmuz. Görev başındaydı Halis Demir. Sıkıntılıydı o akşam. Babası Hasan Hüseyin'i Halis Demir'i aradı. Baba, içimde bir his var dedi. Ağır bir his. Ağır bir his var. Ağırlık üzerime çok bastı. Babası da oğlum dikkatli ol, tedbirli ol, Allah muhafaza bir şeyler olabilir diye telkin etti. Ömer Halis Demir ise bu telkine karşılık baba çok hisliyim, şiddetleniyorum diye cevap verdi. Sonrasındaysa telefonu çaldı. Arayan komutanı Zekai Aksakallı'ydı. Semih Terzi'nin cuntacı olduğunu Özel Kuvvetler Komutanlığı'nda ele geçirmek için yola çıktığını söyledi. Senden son bir görev isteyeceğim deyip Terzi'yi öldürmesini emretti. Sonra da hakkını helal et diyerek bu görevin sonunda şehit olmak da var demeye getirdi. Halis Demir emriniz başım üstüne, hakkınız helal olsun diyerek cevap verdi komutanına. Emri aldıktan sonra hiç tereddüt etmeden planını yaptı. Aksakallı Paşa'dan aldığı emrin üzerinde dakikalar geçtikten sonra terziye sıktığı iki kurşunla bir ülkenin ve hepimizin kaderini değiştirdi. O gecenin 3 önemli kişisi var. Genelkurmay'da bu işi planlayan bir kişi, Cumhurbaşkanı'na saldırıyı yapacak ekibin başındaki kişi ve özel kuvvetlere geldikten sonra Türkiye'nin dört bir tarafından birlikleri kaydıracak ve bunlara özel operasyonlar vererek çatışmayı arttıracak olan kişi. İşte bu kişi Semih Terzi. O cuntacının eli ve koluydu. Terzi'nin öldürmesiyle cuntanın eli kolu koparıldı. Eğer Terzi öldürülmemiş olsaydı aylarca süren bir iç çatışma ve on binlerce insanın şehadetini konuşuyor olacaktı. Arkadaşlar, gönül isterdi ki onun hakkında çok daha şeyler söyleyelim. Onun hayatında daha çok hakim olalım. Fakat elde edebildiğim bilgiler bu kadar. Kişiliğinden ve görevinden kaynaklı